Este 2 de mayo de 10 de la mañana a 2 de la tarde llega el tercer evento anual de Touch a Truck Fiesta, un evento de mucha diversión para toda la familia. Niños podrán jugar en brincolines y aprender a construir una casa pequeña, con la participación especial de SpongeBob SquarePants. Habrá hot dogs, helados de nieve y mucha Pepsi. Regístrate para ganar bicicletas, carpas para acampar, asadores y certificados de regalos. Un evento familiar donde todos son bienvenidos a Touch Truck Fiesta, en las instalaciones del Hotel Embassy Suite en Rogers.